Ааспыт дьыл арҕаатыгар, куоппут дьылым хорҕоотугар аҕыс иилээх, саҕаалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгырдаах силиктээх, аҕа бараан дойдум аан бастаан айыллан туруон иннигэр киһи аймаҕым кэпсэтэн билсэ илигинэ, иичээн эттээхтэрим бүттүнэ иликтэринэ, куоталаах уҥуохтарым тупсуйа иликтэринэ, аан дойдуга киһи аймах хамныыр харама үөскүү илигинэ, Үктэл буорукуйум өрөкүйэ үүнэн тура илигинэ аҕыс иилээх-саҕаалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгырдаах силиктээх, аҕа бараан дойдум аан бастаан айыллар күнүгэр сир хотун сиэрэй тииҥ тиһэҕиттэн саҕаттан тэлгэнэн тэнийэн үөскээн испитэ эбитэ үһү. Өйдөөн-дьүүллээн көрбүтүм алаас эбэ хотунум аҕыс салаалаах аар хатыҥ үүнэн тахсыбыт эбит. Ким даҕаны олороро биллибэт, ханнык даҕаны ханыыласпыта биллибэт, ханнык даҕаны баай төтөскөөбөтөх дойдута буолан биэрбит. Бу маннык бэйэлээх бу хатыҥ төрдүгэр биир оҕо сыгынньах көстөрө эбит. Бу оҕо биир хоноо биирдэнэн, икки хоноо иккилэнэн, үс хоноо үстэнэн, үскүлэнник үүммүт омуннаахтык улааппыт, Уол оҕо барахсан өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ үс бастаах далан үксүгү күн халлааны былдьыыр баҕаны көтөн түллэн кэлэн тоҕус тиити холбуу тардан кыайан кыайбатаҕын иһин дьигиэ тыҥыраан онон икки тиити холбуу тардан аларан эрэ аллараа диэки эргитэ көрөн кээһэн баран субу курдук диэн тойуктаах охсуммута эбитэ үһү. Улгумчук гасаттаах 15 саастаах оҕо тулаайы бухатыыр диэн миигин ким ааттаабаҕыный диэбиккэ айыылаах, ханна баар аппын атыырбын диэбиккэ айыылаах. Тугу даҕаны билбэтэх-көрбөтөх киһи буолан тиэргэнигэр тахсан дьаарбайа сылдьан эрэ харытын имэринэ-имэринэ хаама сылдьыбыта. Дьэ, бу Дьэ бу туох бэйэлээх кэлэн бу миигин үлтү өлөрөн өлөрөн сүтэрэн барарын көрүөҕүм диэн утарылаһар суруктаах турбут. Ол турдааны киҥкиниир киһин халлаан кырсын диэкиттэн кынатын төбөтүгэр кыырпа ииппэ харалардаах, кылба маҥан дьүһүннээх, кырааскалаах туруостаах, кыталык көтөр көтөн тиийэн кэлэн тус аттыгар хорос гына түһэн баран субу курдук диэн тойуктаах сыҥалата олорбута эбитэ үһү. Айхал силик буолунуй, айхал бына дьаралык, улгумчукуга саһаттах, 15 саастаах оҕо тулайа бухатыр, быраттатар быраатым, тускулардаах бэйэлэргэр доробуйа буоллун, эй, ой, Дьойолорбун диэн баран диирин кытта атыыр курбааска быраҕан биэрбитин уола оҕо барахсан курхар ыстаан ыйыстан баран урукку биитинээҕэр уон оччо ордук буолан түһүөн игэр сороковой бочука курдук түллэҥнии оонньоото. Быччыҥын иҥиирэ дьорҕой балык курдук түллэҥнии оонньоото. Уол оҕо барахсан атын миинэн баран киэҥ халлаан кырсынан көтөн кыыһыннара турбута. Ол уһуутутан истэҕинэ биир мөкчүгү көтөн кэлэн атын кутуругар охсор даҕаны быгыалыы-быгыалыы саҥалаах испит эбит. Дьэ, бу, дьэ, бу Туох бэйэлээх мэкчиргэ буола-буола туох баҕайыный? Сытыы кылыс болутун ылан хаан даҕаны табах устарба быгыалыы-быгыалыы дубуката испитэ эбитэ үһү. Эһилигим таһылыгым улуканна бухатырым мэгибинэ диэтэх киһи ыллыктарбар төттүрааһым